Díomh gach aontaine, cuimhín anseo compordach in na Chiisten. Agóir an seo be mid ag fécinn ar an spéir agóir oíche Shamhna, agus beagáinín isteach go dtí mína Shamhna freisin. Is sé oíche Shamhna an oíche deireanach de mí deire fór an mí rih mína Shamhna, agus is sé sais an tosnú de mína Shamhna tosníonn sé ar oíche Shamhna. Sin Venus, caiig tú a bheith tapa golóir nóirtá an gcrainn ag dul ina lí ar oíche Shamhna chun Venus a eiscin, tá Venus anna íseal san spéir, agus freisin mars gná má tá aon rud mór i de slí ní beag dóbal de Venus a eiscin nóir bhfuil si có íseal sin san spéir. Tá muid ag tosnú len spéir in san cathair Corcaí, agus le an solas an gcrainn ní beag mór an de fríocht a ggur Venus idir an roiarc a bhfuil agat san cathair I go brád le an roiarc a bhfuil agat san amach faoin tua. Tá Venus chun teacht amach nóir a bhfuil si anna congrach go dtí á dul in a lí díreach tar éis an gcrainn. Fiú inis tá an spéir ag áit níos duracha agus tá níos mó réaltaí le eiscint, ach fós, well, beidir go bheocht tú ábalta Venus a eiscint dá bheocht tú cosfaraga nó rud éigean cosúla sin gan aon rud de slí ach fiú le crainn íseal golóir cosúla seo beag Venus imethe lua golóir istíthe. Tá an planéid Saturn ann sin go as agus mátá súla má agad, beidir go beag tú ábalta an coméid an ulcloch A3 gáhíle sa fé 3 A3 a eiscint. Tá an coméid amach an seo in áit éigean ach tá sé anna dachar é eiscint ó an cathair cinnte. Tá a lán catharacha timpeall an domhan a bhfuil rógeal a ggur an coméid seo. Ní sin é. Ní beag tú ábalta an coméid a eiscint le asúla nod ar oíche Shamhna má tá tú a cathair le an nomad trúdú solas. Má fearann tú chús an seo sé punk a cúgdeog sin céó geall is a bhfuil an coméid seo leis an atmosfér beagnach a seacht ach tá sé sin níl sé sin geall golóir chun sais tatnamh tríd an trúlú solas a chruthíonn a lán chathracha fiú an chathair Corcaí. Le telescóp nó le déthúlaigh bheoh seans níos fearr agat ach beag sé anna dachar. Oíche Shamhna is sé ceanna íhannta is fearr chun fannach suas déanach san oíche, tá sé commónta golóir fannach suas déanach ar oíche Shamhna I go brád le na chuid is mó de íhannta eile. Fiú inis deir le thuirtaréis inné tá an planéid Saturn ann agus an planéid Jupiter beag an planéid Mars ag teach suas tapa golóir freisin ach seo fiú ag le thuirtaréis inné tá míad ag teacht isteach ag bog ó an fór go dtí an géire is sé an mí seo deire fór agus tá brí choléir le an anam sin tá an fór ag teach go dtí a deire agus le mí na Shamhna beimid ag dul isteach go dtí an géire. Ag teacht chús go dtí máníthe níos déanach cinnte ach fós tá na trí planéidí sin le eiscint ó an cathair le asúil nod Mars, Jupiter agus Saturn. Tá an planéid Uranus nó an Uran agus Neptune amach an sin freisin béidir tú iad siúd a eiscint ó an cathair mátá déthúlaigh nó telescóp mór golóir agat beag an Uran beagáinín níos éasca le eiscint measam go Uran a thart ar trasna an seo inis beag an Uran níos éasca le eiscint ná Neptune. In éon áit, fós tá an Uran dachar ach tá Neptune níos dachar fós. Inis dóchlog ar maidin tá Orion go bra ord san spéir Orion nó an badach éasca le heiscint má tá tú suas. Beáiníon isteach go dtí an maidin. Ní caiigh tú fannach go dtí go bhfuil an gcrainn ag teacht suas chun é a eiscint. Beag tú ábalta páirtna de a eiscint có lua le thuirtaréis inné fadas bhfuil Jupiter thuas san spéir. Trasna an seo tá Leo an lón nó an cú. Beag tú ábalta an chuid is mó den na réaltaine san réaltlinn nó réaltmhaoin sin a eiscint le asúla nod ó an cathair freisin ach tá míad ag teacht níos cóngrach go dtí an gcrainn ag éireadh arís. Agus seo é ach le thuirtaréis sé beagnach feithe chun a seacht
agus fiú san chathair tá mí fós ábalta eiscint an cúpla na gá réaltaí is gile san cúpla Gemini tá tú fós ábalta Chris Orion agus an cuid is móda Orion eiscint an seo má casamí timpeall beag nach díreach ó os ceann an Green sin an camcéta nó an puta nó an bear mór agus tá tú fós ábalta an réalt chuige eiscint. Ag beagnach a seacht a clog ó an chathair. Seo cean an rudí is fear mí eir an ggéire in éireann tá na ihe níos fuide. Dábhrí sin tá tú ábalta an réaltaí eiscint níos lua agus níos lua is títhe. I lár an ggéire beag tú ábalta rudí geala eiscint có lua le lethir tar éis a chathair nó cuaig a clog. Ach ag na maidine freisin. Seans má go beag daoine ag éirú ag gná am maidin seacht a clog má caiigh tú taistil ó a cléig nó ró chun srucant de áit ibre. Beg Jupiter fós ann, ní caiigh tú fannacht suas níos déanaach nó fiú éirí a bhd níos lua san maidin ná mars gnáadot. Seans má go beag an planéid sin le heiscint. Fiú an maidin tar éis Shamhna agus caiigh mé rá an maidin tar éis Shamhna tugann ghfuil seans níos má go beag daoine ag chulle seach ag fannacht san labba a go beáíon níos fuide mátá tú ag dolamach ag célóra an na tradiisiúnta de Shamhna seans má go beag tú tarseach an maidin tar éis é sin mátá tú amach ag célóra rudí an ihe rihré ach mátá tú amach is títhe ní caiigh tú fannach go an maidin chun Jupiter eiscint mátá tú amach ag lethirtar éis sin é is títhe ré nós beag tú ábalta na planéidí eiscint seo inis ag man ihe beag tú ábalta na trí planéidí sin eiscint ach nóair a brú míad a seach dí an ggéire ceart an sin well measan ag an am sin beag Jupiter a bhd níos ísle san Spéir maidin ach fós beg na planéidí ag tanamh amach níos déanaach isteach dí an maidin agus dábhrí sin beg siad níos éasca le heiscint ní beg ort mar dúirt mé ní beg ort éirigh ró lua nó fannacht suas ró déanaach beg rudí amach níos lua agus níos déanaach níos lua is títhe níos déanaach san maidin de bhar an ggéire de bhar na íhananta anna fada agus léhananta anna gear a bhfuil goin. Seo rud éigean a bhí mé ag iarg rá a ggur an seo Tommy tar éis dolamach gidí an tua inis agus amach faoin tua sin an arán agus tá cógeal cuaig punk a sé a cuaig leis an atmosfér timpeall ar sé cinnta ní beag tú ábalta sin eiscint ó cathairlacha le trúlú solasach Dúirtar go bhfuil tú ábalta eiscint le desúla nud. Trasna an seo sé an choméid. Agus ag a sé punk a sé diog nó beagnach sé go le an atmosfér tá an choméid sin níos dachar le heiscint ná an Arán nó Uranus. Tá Uranus beagáí níos giile ná an choméid seo. Agus dábhrí sin, seans má ní beag tú ábalta eiscint le desúla nud fiú mátá tú amach faoin tua. Seoir éigean nó sáideach measam a gcóir le stellarium. Muna bhfuil na anamnacha a ggur de na planéidí agus na canéidí san Spéir. Beidir go bheith tú ábalta an spotta sin eiscint gur Uranus, tá sé spás trasna an sin gan mór an réaltaí. Tá Saturn cinnta an anna geal éasca le heiscint an rud céine le Jupiter trasna an sin. Well, cai go na anam a bheith imethe ach sin fós Jupiter anna geal níos gile na aon ceann den réaltaí agus thar náis an seo, thar náis ag fécinn na gcóir an coméid, tá lán réaltaí isteach an sin. Tá sé dachar go háirithe le desúla nud aim sé céin spotta a bhfuil an coméid agus ag an am seo nóir tá míad ag fécinn dearníthe ar Shamhna ní beg arable mór ag an coméid sin. Téim go bhfuil an coméid trasna an seo an áit éigent ach gan an arable sin sé anna dachar cin tú cad go dtíreach go bhfuil tú ag fécinn ar sin é. Tom tar éis nó réaltaí a bhaint. Sin an coméid solir nóir tá ag fearr isteach beagáí níos congrach agus fiú má carrying on míad siar cosúla seo, well, sin dachar le heiscint. Sin an Arán, sin Uranus. Gan aon ceann na réaltaí ann sé bhd níos éasca é peocha amach agus trasna an sin an coméid agus rís gan aon réaltaí tá sé bhd níos éasca é a peocha amach. Mátá tú ag úsáid déúlaigh nó rud ag súla sin tá muid chun fearr isteach ar inis. Tá tú ábalta eiscint an seo gur an arable anna 6.
gar agus níl an airbal an gal sé treisgáil níos dorica agus tá an airbal sin chun stoppa go thomláin tar éis cúpla léanta. Nuair atá muid isteach mí na Shamhna é féin go háirithe nuair atá an airbal sin os cór an sais dá. Go háirithe nuair a bhfuil an sais airbal sin os cór na dahanna go léir atá mar bell den bóthna bó finna. Well, an ísisiil san Spéir an sin cóngrachadí an gréinnig dul ina lí caithní dul níos déanaach san ihe. Agus tá an gil lach an beidir bhfuil sin cean na fáhanna gohfuil rudí rógeal an sin. Ja, sin an golach mar cheappas. Ach sin é seo é an fíor Spéir lena réaltaí bhfuil tú ábalta eiscint nuair atá muid isteach i mí na Shamhna agus seo í ihe Shamhna lena réaltaí go léir tá go méid trasna an sin tá planéadí le eiscint agus má tá tú thuas déanachas tithe a gcóir an ihe ina bhfuil sé a gcóir ihe Shamhna chun rilí a céilóra. Tá roiarc all in out má tá tú amach faoin tua. An tá leat má tá tú ag ggéirigh an Spéir seo a eiscint amach faoin tua ag an am seo don bhliain agus má tá seans agat an Spéir seo a eiscint ar ihe Shamhna is dólam gúil tú chun tainmh a buint as. Má buint tú tainmh as an físeán seo, déon cinnta go brún tú an canapa a deirinn gur buint tú tainmh as agus go bhhaileit an físeán seo agus má tá seans agat má tá tú sásta listálaí dhéanamh le mar cinéal YouTube seo. Má tá seans agat tá an ólas seo scríofa síos ar massíomh idirlín freisin queenscontent.ie má tá fonn ort freastal ar an síomh idirlín sin chun an ólas seo a léamh a gur míle maigad as fécint ar an físeán seo agus is dólam go bheith tú thnáis an céile eile.